way wey May Edochie take grow up, she grow up in a home, not a house. That's the reason why she no dey talk to Pete. No be say she no know the right thing to do, but as she come do am now, come dey line, give dem the line, say, "This line, I know, I know say una dey do me this thing o, I know." Ah, na im make o. Online in-laws now don come outside for Pete Edochie say, "Ah ah, e don too much for you. You dey support your pikin, dey drag person pikin dey go because say wetin? Because say she be orphan. This is unacceptable. How you go dey drag person pikin? We dey look you, we dey expect say you go come talk for this woman, you no talk for am. Instead, wetin you dey do? You even go follow that one, go act movie." Arueme. Person wey you dey talk am say, this person, you no approve their marriage, according to wetin dem dey talk right now, because I dey come, make I give una the gist. I wan explain some side for una. Wetin online in-laws dey tell Pete Edochie. Na me I wan explain. Person wey you say you no support, you no approve the marriage between her and your son. When the people come, they give you peanuts, say, "Come and act movie with us." Ah, our Pete Edochie carry bag, carry everything, go join them, go dey act movie. For why now? Wetin you no support, you no support. That is how they behave. Wetin you no want, you no want. You go tell them say, "I no go act this movie with una because why? I no approve una marriage." You go make Juju Austin, make the whole world see and say, "This very woman wey be like travesty, wey be like man, wey be like man for face, be like man for voice." You go make them know say you no support am. You go let the world know. But no, you go follow and go dey act movie. And then now, May is quiet. Then they give this woman woto woto for media side. Ah, our legend, keep quiet. You no come stop all those beer parlor women wey dey come, dey give May woto woto. You no stop them o. You allow them, make dem dey talk wetin they like. Then they roam around, they roam around. They dey drag the woman, they dey drag the woman. Nothing like, "Oh no, this is not nice. This is my son's wife. Will you people stop that? I did not approve your marriage." No, he no talk that one. Now, wey be say the kinsmen come say they want to take over. The kinsmen, the only person wey even dey talk for May, na be our beautiful Madam Josephine Edochie. But Madam Josephine Edochie, my people, according to wetin I get, the koko wey I just recently get, they say Madam Josephine no get say o. Before sef, papa, na even Yul and the mama, Yul and May, na they even dey defend Madam Josephine o. Pete Edochie no dey gree make the woman open mouth talk. The woman talk for where Pete Edochie dey, e no dey carry weight. Pete Edochie no dey allow the woman even drink water drop cup. Na even Yul na dey come dey defend the mama before. But right now, when you come see and say the mama no support this agadi ekwenka wey go carry call the old layer woman, the desperado woman from Umuoji, the snatchy snatchy desperado desperado do, the woman wey be say fit allow make another man come dey knack am o for her husband house, she no get shame. This very woman so, na im make am make wey be say Yul Edochie now no come dey even dey talk to your own mother. Una wan tell me say na love, eh? Ewe! So you mean say man go love agadi ekwenka like this old layer? After two, una no vex, una wey be say una don fair, but una no vex o. I no dey talk to una now because of say this woman, you go dey meet another man wey dey for husband house, na me dey give am like this woto woto. Una no vex. Una wey be say una be single mother, I love una o. I want clear that area. I dey respect single mothers well well. I respect divorcee because e no easy. Una get una head carry come out for inside the marriage. Una no kpai there. But you see this one wey be say by herself dey open kpekus for Yul Edochie wey know say e dey for husband house. This kind one, she dey deserve our woto woto. You understand me? So they say na only Yul na be dey fight for your mama when e be say papa go dey give mama woto woto. I mean Pete Edochie. Because they say Yul Edochie all the time, na him dey always dey talk am say him mama na him stand for, him mama na him stand for. Because if una look am for all the interviews, Yul always dey talk about him mother. He no dey talk about him father, and the papa no like am like that. You understand me now? Because why? Na only Yul dey defend the mama when e be say the papa go dey give mama woto woto. Only Yul. So now e come be say Yul don run follow Mr. Obasi wife. So Mama Yul Edochie now dey tell you say, "I no welcome that girl. We no want am." Pete Edochie dey do like say he no want for the parents of May and the parents of the people. But on that way round, because this thing dey very, very confusing. You say you no support Judy Austin. How come Yul go come call you say come act movie? You go go join am go act movie. We know say the Pete also dey wan do am so that make people for see am say him dey close to his son, because Pete know say him and Yul they no dey close like that. Na Yul and the mother na him dey close. That's the reason why as the mama tell am say marry this virgin, Yul marry am. As the mama dey tell am say Yul, this girl we no want am. Yul be dey listen o. Na when the Otumokpo come belleful Yul Edochie, the Otumokpo was too much now. As Pete Edochie now come see say, hey, first time my pikin don ever come dey call me, dey show me for everywhere. Okay, make I go near am. Since e no dey near mama again, because e come be like something of jealousy. Yul now, e no come dey grow for career again. As I'm talking to you guys now, the person wey dey lead now, na him be Lincoln Edochie. Like it or forget about it. People are beginning to call on Lincoln now for endorsements. The thing don dey touch Yul Edochie for body now. Anyways, back to the gist. Na him make am o, Pete come go meet Rita Edochie. Come tell Rita say, you see wetin May talk. I no dey support Judy Austin because Judy Austin come out come tell people say him father-in-law, the man no welcome Judy Austin, according to wetin Rita Edochie talk. Now this one na be the U-turn wey Pete Edochie don do right now, wey be say e surprise everybody. My people, my people. Na Rita come dey tell Judy Austin say, Pete Edochie no welcome you. Pete Edochie no welcome your marriage. Na him make am she put am today, today like this, like this now. She don put am for her platform say, Pete no welcome your relationship with him son. Pete no approve am. Na him make am wey come be say online in-laws now come dey talk am say, if Pete no approve the marriage, why Pete Edochie go allow make this old layer Judy Austin the husband baba go dey act movie with am? Acting that movie with Judy Austin that very moment, it is simply means that you approve everything wey Judy Austin dey do. But Pete no understand. He say no, na money. He just want make his son career, make he carry up. He no want make his son career kpai. Na him make am in support. Now say, eh. So now wey come be say May Edochie just go come talk. First time wey she don talk to our Pete Edochie, na him Pete come know say him go do this U-turn. Come dey send Mama Rita. We know say Mama Rita dey always dey stand for the truth o. As I tell una before say everything Mama Rita is doing on the media, they are in support. If they no support am, they no go gree make she come do all those things. Wey she take dey give Judy Austin woto woto woto, they support am. But this part of inside wey me no like, wey me no understand, na be why e come be say na the time when May come take retaliate, na our Pete Edochie come know say, ewe, I have to come tell the world say I no dey o. Oya Rita, please, Mama Rita, please go and tell the world say I no approve the marriage. You no approve the relationship between Judy Austin and Yul. Why then go and act movie with them? Why then go and carry that pikin with them? I no understand, my people. If na the reason wetin me I dey reason, una go understand. Because now they don see am say May Edochie don begin dey talk. Person wey no dey talk, once they begin dey talk, just know say egbe don gas, kasala don burst for everywhere. Na be wetin happen o. Pete dey deny say he no welcome Judy Austin. Because why? Me, I think say probably because they wan make May just use her church mind go talk to her kinsmen, because the kinsmen say then they go dey expect Pete Edochie for their Igwe palace on Thursday next week. So the man was gonna do anything possible to take secure this thing so that make that thing no come go happen. So that make May, because May na very good person, so that make May for no, make May for go talk to her kinsmen, make they no go. Na that one me I dey think. I no know wetin I think, because Mama Rita now just newly post am for her platform say Pete no approve the marriage between Yul and Judy Austin. If you say na lie, go and look for it. I'm not lying. I go leave am here o. Make una like, make una share. Subscribe if you never subscribe to Patience Blogs. I appreciate all of una. I'll catch una again for my next one. Una bye bye yo.